¿Por qué mi motor hace ruido? Piñón de aquí distribución de bomba de agua. Bien apretados, pero con fuego. Son los originales. Y les pasa esto por ambos lados, por eso hace ruido sus carros, ya sea Ecotec 2.2 o 2.4. Bomba de agua nueva. Y nada más quitar estos piñones y cambiarlos. Cigüeñal